Mathai Simoni Kothoma Kaham chapter 12 verse 43 ni simi 45 jorasing khnalainai. Oro kau bokhrogo tongo mutai hamya kifilmani. Borok khoroksa sikni sakni mutai hamya ongkhor khe bo ha kwrano himgrungui bathak thai naitograo. Ulo kwrwngsa phano nugya khe ang ongkhorui phaima a nogo thangphirano hwnui bo kha bising bising sao. Haikhe bo kifilui thangui a nokno bukcha pharjak sibjak tei thiti nogui yo. Abono nogui thangui bo bini slai chengta mutai hamya tei maksni no ringgi tubuui orono tongui phiro. Haikhe a borok swkangni slai teibo digi sigi ongo. Tabukni borok hamya rok bo abo haino ongnai. Obo Subraisu Kristo ni kothoma kaham.